Эдэр ыччат улуус, республика дойду инники кэскилэ. Хайдах ыччат тахсар да дойдубут кэскилэ оннук салаллар. Бу күннэргэ Ньурба улууһун ыччата сомоҕолоһуу эрчимнээх эдэр саас тэрээһиннэрин ыыттылар. Сылын ахсын үгэс быһыытынан улууспутугар эдэр ыччат күннэрэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллаллар. Бу да сырыыга эдэр ыччат салаатын тэрээһиннэрэ ураты буоллулар. Ыччаттар бэйэлэрин инициативаларынан бу Ньурбэһигэр кууран хатан турар мастары бартын күүскүллээннэр бу Ньурба чахчы күөх Ньурба буоларын курдук ситиһэн эрэллэр. Ити эдэр ыччаттар бэйэлэрин көҕүлээһиннэринэн уонна өссө олус үчүгэйдик бу инициатива оҥордулар бу Ньурбинка ыһыырыгар оҕолорго аналлаах туох горки ыһыыр оҥордулар муухунан обургу оҕолорго, кыра оҕолорго. Оройуон эдэр ыччата бу күннэргэ араас хабааннаах тэрээһиннэри тиһигин быспакка ыытта. Ол курдук нэдиэлэ саҕаланыыта эдэр лидердэр оройуон баһылыгын кытта көрүстүлэр, салгыы муниципальнай үлэһиттэр форумнара, онтон да атын көрсүһүүлэр буоллулар. Нэдиэлэ түмүгэр Бүлүү бөлөх ыччата күүстэрин-уохтарын спартакиадаҕа холонон көрдүлэр. Биһиэхэ бу региональнай эдэр ыччат спартакиадата буола турар. Кытта сылдьаллар биэс хамаанда Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Сунтаар Кэппэндээйитэ уонна Ньурба хамаандата. Спартакиадаҕа биэс хамаанда кыттан хомуур хапсаҕайга, илии баттаһыытыгар, волейболга, мас уонна канат тардыһыытыгар күрэхтэстилэр. Саамай ыраах сытар Бүлүү улууһун хамаандата 11 киһилээх кэлбит. Тэрийээһин иин өттө чэй курдук. Барыта бэһиэлэй баҕайы эдэр ыччаттар буолан барыта көрүнэр диэбит курдук. Күрэх уопсай түмүгүнэн олохтоох Ньурба хамаандата кыайыылаах таҕыста. Иккис миэстэҕэ Үөһээ Бүлүү, үһүскэ Бүлүү тигистилэр. Александра Варламова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.